Vous allez bien? សុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាទេ Vous êtes un peu fatigué, non? ហើយអស់កម្លាំងតិចហ្នឹងអីអត់អី On va prouver ça, on va se lever tous ensemble, nous allons reprendre le chant. យើងងើបឡើងជាមួយគ្នាហើយយើងច្រៀងសរសើរព្រះអង្គឡើងវិញ Merci Philippe Nous allons reprendre ensemble aujourd'hui. Jésus est ressuscité. យើងច្រៀង Christ est ressuscité, Amen. ព្រះយេស៊ូវឡើងវិញ Nous allons chanter au gloire à son nom. ច្រៀងថ្វាយសិរីអរព្រះ Et que nous pouvons le proclamer avec foi qu'au matin du 3e jour, il est ressuscité. Amen. Mais au matin du 3e jour, le Fils des cieux est ressuscité. La mort n'est plus, elle est vaincue. Les anges acclament Christ notre roi. On chante encore une fois, mais au matin, on y va, mais au matin. Mais au matin du 3e jour, le Fils des cieux est ressuscité. La mort n'est plus, elle est vaincue. Les anges acclament Christ notre roi. Et nous chantons au gloire au nom de notre Seigneur. Gloire à son nom, à tout jamais. Nous chanterons sans fin tes louanges. Oh gloire à toi, oh Dieu, oh gloire au nom de notre Seigneur. Gloire à son nom, à tout jamais. Nous chanterons sans fin tes louanges. Oh gloire à toi, oh Dieu. Oh gloire à toi, oh Dieu. Oh gloire à toi, oh Dieu. Acclamons le Seigneur dans ce lieu. Oui Seigneur, tu es ressuscité. Oui Père, tu es ressuscité maintenant, aujourd'hui, au 3e jour. Le Fils des cieux est ressuscité. ព្រះរាជបុត្រាព្រះបានរស់ឡើងវិញនៅថ្ងៃទី Et c'est pourquoi nous pouvons nous tenir là maintenant devant toi. Ô Seigneur, nous voulons venir devant toi avec un cœur humble pour recevoir ta parole, afin que ta parole produise du fruit en nous. Merci Seigneur pour ton sacrifice à la croix. Ouvre le cœur de chacune des personnes dans ce lieu, afin que nous puissions comprendre les mystères de ta gloire. C'est dans le nom de Jésus que j'ai prié. Amen. Je vous invite à vous installer. Oh, gloire à Dieu. J'ai de nouveau aujourd'hui le privilège de partager la parole de Dieu avec vous pour ce jour spécial. Où je vais raconter 3 histoires, 3 épisodes de l'histoire de Pâques. Qui sont 3 symboles de ce que Jésus a subi pour nous. Et qui nous donnent donc 3 modèles pour notre vie chrétienne. Donc le titre de mon message aujourd'hui s'appelle « Briser, presser, frapper ». Trois épisodes, 3 symboles, 3 modèles. 3ភាគ3និមិត្តរូបហើយនឹង
modèle. ហើយនឹងគំរូ3 Nous allons commencer tout de suite avec la première partie, ហើយយើងចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹងភាគទី1 briser le flacon d'albâtre. បំបែកដបថ្មកែវ Dans Marc chapitre 14, versets 3 à 9, នៅក្នុងគម្ពីរម៉ាកុសជំពូក14ខ3ដល់ខ9 l'histoire se passe quelques jours avant la fête de la Pâque. រឿងនេះគឺកើតឡើងពី3ថ្ងៃមុននឹងបុណ្យរំលង Je vais vous lire ça. ខ្ញុំនឹងអានជូនបងប្អូន Jésus était à Béthanie, dans la maison de Simon le lépreux. Pendant qu'il était à table, une femme entra avec un flacon d'albâtre plein d'un parfum très cher, fait de nard pur. Elle brisa le flacon et versa le parfum sur la tête de Jésus. Certains de ceux qui étaient là furent indignés et se dirent entre eux, « À quoi bon avoir gaspillé ce parfum? On aurait pu le vendre plus de 300 pièces d'argent pour les donner aux pauvres. » Et ils critiquaient sévèrement cette femme. Mais Jésus dit, « Laissez-la tranquille. Pourquoi lui faites-vous de la peine? Ce qu'elle a accompli pour moi est beau. » Tu n'as pas besoin, tu le lis quand même. ខ្ញុំអានជូនបងប្អូនស្ដាប់ដែរគឺភាសាខ្មែរព្រះយេស៊ូវគង់នៅភូមិបេថានីនៅផ្ទះបុរសម្នាក់ឈ្មោះស៊ីម៉ុនជាមនុស្សភ្នំពេលព្រះអង្គកំពុងសោយព្រះស្ងោយមានស្ត្រីម្នាក់ចូលមកទាំងកាន់ដបថ្មកែវផងនៅក្នុងដបនោះមានប្រេងទេពពិរុស័ក្តិដ៏មានតម្លៃលើសលប់នាងបំបែកដបថ្មកែវហើយចាក់ប្រេងក្រអូបលើព្រះសិរសារបស់ព្រះយេស៊ូវមានអ្នកខ្លះនៅទីនោះតូចចិត្តយ៉ាងខ្លាំងគេនិយាយគ្នាថាមិនដេចក៏ខ្ជះខ្ជាយប្រេងក្រអូបដូច្នេះបើយកប្រេងនេះទៅលក់មុខជាបានប្រាក់ជាង300 ដួងហើយចែកទានដល់ជនក្រីក្រវិញអ្នកទាំងនោះខឹងនឹងនាងណាស់ព្រះយេស៊ូវមានបន្ទូលថាទុកឲ្យនាងធ្វើតាមចិត្តនាងទៅហេតុអ្វីបានជារករឿងនាងបានធ្វើអំពើដ៏ល្អចំពោះខ្ញុំ Ce que j'aimerais attirer votre attention aujourd'hui, c'est sur le flacon d'albâtre. ដែលខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍គឺនៅលើដបថ្មកែវនោះ Qu'est-ce que c'est que l'albâtre? តើអ្វីទៅថ្មកែវ Vous avez une image ici de ce que était le flacon d'albâtre. នេះជារូបភាពនៃ Ça aurait pu être. L'albâtre est une variété de marbre blanc qui vient d'Égypte. ថ្មកែវគឺជាពពួកថ្លាថ្មម្យ៉ាងដែលមកពីប្រទេសអេស៊ីប Et l'albâtre, ce matériau, a une capacité à conserver mieux les parfums de grande valeur que d'autres pierres. ហើយថ្មកែវនេះមានសមត្ថភាពអាចនឹងរក្សាទុកទឹកអប់ដ៏ល្អនេះបានលើសជាងថ្មផ្សេងៗទៀត Et cette pierre a aussi été utilisée pour construire le temple du roi Salomon. ហើយថ្មនេះក៏បានប្រើប្រាស់សម្រាប់សង់វិហារស្ដេចសាឡូមោនផងដែរ Donc vous pouvez vous imaginer ce que la femme qui était là dans l'histoire tenait dans sa main. ដូច្នេះបងប្អូនអាចស្រមៃឃើញពីរូបភាពនៃដបកែវថ្មនេះដែលស្ត្រីនោះបានកាន់នៅក្នុងដៃរបស់គាត់ À l'intérieur de ce flacon d'albâtre, il y avait un parfum très cher, nous dit la Bible. ហើយនៅក្នុងថ្មកែវហ្នឹងគឺមានទឹកអប់ដ៏ថ្លៃមែនទែនព្រះគម្ពីរបានប្រាប់យើងពីការនោះ Qui était fait de nard pur. ដែលធ្វើអំពីទេពពិរុស័ក្តិ Qu'est-ce que c'est que le nard pur? តើអ្វីទៅដែលជាប្រេងទេពពិរុស័ក្តិនោះ Le nard, l'huile de nard était extraite d'une racine qui s'appelle Nardostachys jatamansi. ប្រេងទេពពិរុសនោះបានចម្រាញ់ចេញពីឫសដូងផ្កាខ្ញុំអានមួយចុះ Nardostachys jatamansi C'est la plante en fait qui a été utilisée pour fabriquer l'huile. គឺជាដើមផ្កានោះហើយដែលបានចម្រាញ់យកប្រេងនោះមក Ce qui est intéressant, c'est de savoir que cette plante ne pousse que dans les montagnes de l'Himalaya. ហើយដែលយើងគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍នោះគឺថាផ្កានេះគឺដុះនៅតែក្នុងហ៊ីម៉ាឡាយ៉ាប៉ុណ្ណោះទេ À plus de 3500, 4000 mètres d'altitude. គឺនៅកម្ពស់3500ទៅ4000 ម៉ែត្រ Ce que veut dire, en fait, l'Himalaya, pour ceux qui ne savent pas, c'est entre la Chine et l'Inde à peu près, vers là-bas, là. ហើយបើសិន vers chez nous. បងណាមិនស្គាល់ហ៊ីម៉ាឡាយ៉ាគឺនៅចន្លោះខ្មែរដែរហើយគឺនៅចន្លោះចិនហើយនៅចន្លោះឥណ្ឌា Et donc, ce parfum était un parfum d'importation. ដូច្នេះគឺជាទឹកអប់ដែលគេនាំចូលមក Ce qui le rend encore plus précieux. ជាដូច្នេះហើយបានជាទឹកអប់នោះមានតម្លៃខ្លាំង Donc, vous voyez, un parfum précieux dans un flacon précieux. ដូច្នេះយើងឃើញថាទឹកអប់ដែលមានតម្លៃខ្លាំងមែនទែនហើយនៅក្នុងថូមួយនៅក្នុងដបមួយ
la femme est venue comme ça et a brisé le parfum, le nard, le flacon, ដូច្នេះស្ត្រីនោះបានចូលមកហើយនាងបានបំបែកធោដូច្នេះ pour verser ce parfum sur la tête de Jésus. ដើម្បីចាក់បង្ហូរទឹកអប់នោះនៅលើព្រះសិរសារបស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ Verser du parfum sur la tête de quelqu'un était courant dans le bassin méditerranéen à l'époque de Jésus. ចាក់ប្រេងលើក្បាលនរណាម្នាក់គឺជារឿងធម្មតាទេនៅអាងមេឌីទែរ៉ាណេកាលជំនាន់ព្រះយេស៊ូវ C'est une marque d'estime importante. គឺជាសញ្ញាមួយនៃសេចក្តីគោរព Mais ce n'est pas le geste de verser le parfum sur la tête de quelqu'un qui choque les gens. ប៉ុន្តែតាមពិតទៅមិនមែនកាយវិការរបស់នាងដែលចាក់ប្រេងនៅលើក្បាលនរណាម្នាក់នេះទេដែលធ្វើឲ្យមនុស្សទាស់ចិត្ត C'est le prix du parfum. តាមពិតទៅគឺជាតម្លៃនៃប្រេងនោះឯងនៃទឹកអប់នោះឯងដែលធ្វើឲ្យគេទាស់ចិត្ត Parce que ce parfum coûtait plus de 300 deniers. ព្រោះអីទឹកអប់នោះគឺថ្លៃលើសពី300ដេណារីទៅទៀត Sachant qu'un ouvrier gagnait 1 denier par jour, ហើយឲ្យយើងដឹងថាកម្មករម្នាក់បានតែមួយដួងឬក៏មួយដេណារីទេក្នុងមួយថ្ងៃ ça équivalait à presque 1 an de salaire pour un ouvrier. ដូច្នេះបានន័យថាសឹងតែប្រាក់ខែមួយឆ្នាំរបស់អ្នកកម្មករម្នាក់ទៅហើយ Donc ce parfum coûtait 1 an de salaire. ដូច្នេះទឹកអប់នោះគឺជាតម្លៃប្រាក់ខែមួយឆ្នាំ Et j'aimerais juste attirer votre attention sur le prix pour lequel Jésus a été vendu. ហើយខ្ញុំចង់ចាប់អារម្មណ៍បងប្អូនដែរទីអារម្មណ៍បងប្អូនដែរថាពីតម្លៃដែលព្រះយេស៊ូវត្រូវបានគេលក់ Par Judas Iscariote. គឺយូដាអ៊ីស្ការីយ៉ូត Jésus a été vendu aux pharisiens au prix de 30 deniers. ព្រះយេស៊ូវត្រូវបានលក់ដោយយូដាអ៊ីស្ការីយ៉ូតតម្លៃ30រៀល Donc 10 fois moins cher que le parfum. គឺ10ដងថោកជាងតម្លៃនៃទឹកអប់ទៅទៀត Je pose juste ça là. Vous réfléchirez. ខ្ញុំទុកមកកន្លែងទុកឲ្យបងប្អូនគិត Et donc cette femme ne s'est pas acquise ce parfum en une seule fois. Elle a fait des économies sur toute sa vie. ហើយស្ត្រីនោះគាត់មិនបានទិញទឹកអប់នោះក្នុងរយៈពេលតែម្ដងទេគឺគាត់ទិញទឹកអប់នោះដោយសារតែគាត់សន្សំមួយជីវិតរបស់គាត់ដើម្បីទិញទឹកអប់នោះ Il était destiné à être utilisé le jour de son mariage. ហើយទឹកអប់នោះបានបំរុងសម្រាប់នៅថ្ងៃដែលគាត់នឹងរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ Ce flacon était limite presque ce qu'elle avait de plus précieux dans sa vie. ហើយតាមពិតធោទឹកអប់នេះដល់ទឹកអប់នេះគឺអ្វីដែលគាត់មានដ៏មានតម្លៃបំផុតក្នុងមួយជីវិតរបស់គាត់នឹងឯង Et pourtant, elle accepta de briser ce parfum, ce flacon. ទោះយ៉ាងណាគឺគាត់សុខចិត្តបំបែកធោទឹកអប់នោះ Afin de déverser tout le parfum sur la tête de Jésus. ដើម្បីនឹងចាក់ប្រេងទាំងអស់ប្រេងក្រអូបទាំងអស់នោះនៅលើព្រះសិរសារបស់ព្រះយេស៊ូវ De telle sorte que la chambre entière était remplie de l'odeur du parfum. ហើយធ្វើឲ្យបន្ទប់ទាំងមូលបានសាយក្លិនក្រអូប Ça nous est décrit dans Jean chapitre 12. ហើយការនេះបានសរសេរឡើងនៅក្នុងគម្ពីរយូហានជំពូក12 Et elle a fait cela sans tenir compte du regard des gens autour d'elle, ហើយនាងបានធ្វើការនេះដោយមិនគិតពីទស្សនៈរបស់បណ្ដាជនដែលនៅក្នុងបន្ទប់នោះឡើយ qui la critiquaient et qui ne comprenaient pas sa décision. ហើយដែលរិះគន់ដល់នាងហើយដែលមិនយល់ពីការសម្រេចចិត្តរបស់នាង Donc briser son parfum, son vase d'albâtre pour elle, c'était ne rien garder pour elle. ដូច្នេះដែលបំបែកដបនោះបំបែកដបនៃប្រេងទេពិរុនោះសម្រាប់នាងមានន័យថានាងមិនសំចៃទុកអ្វីសោះសម្រាប់ខ្លួន Voici la symbolique pour la femme. ហើយនេះបើយើងនិយាយអំពីនិមិត្តរូបរបស់ស្ត្រីនោះ C'était ça, c'était ce qu'elle a fait. គឺអ្វីដែលគាត់បានធ្វើនឹងឯង Cet acte était aussi un acte prophétique, ហើយកាយវិការនេះក៏ជាកាយវិការមួយដែលនិយាយអំពីទំនាយដែរ parce que ce geste est aussi un symbole de ce que Dieu a fait pour nous. ហើយបាត់កាយវិការនេះគឺជានិមិត្តរូបពីអ្វីដែលព្រះបានធ្វើសម្រាប់យើង En effet, Dieu a lui aussi décidé de briser ce qui lui était le plus précieux, បាត់ប្រកបមែនគឺព្រះអង្គបានសម្រេចនឹងបំបែកអ្វីដែលព្រះអង្គមានតម្លៃបំផុតសម្រាប់យើង son Fils unique. គឺព្រះរាជបុត្រារបស់ព្រះអង្គ Dans Ésaïe chapitre 53, verset 5, នៅក្នុងគម្ពីរអេសាយចំពុក53ខ5 mais c'est pour nos péchés qu'il a été percé, c'est pour nos fautes qu'il a été brisé, en parlant de Jésus. ទ្រង់ត្រូវគេធ្វើទារុណកម្មទ្រង់ត្រូវបានគេចាក់ទ្រង់ត្រូវគេចាក់ទម្លុះព្រោះតែការបោះបោររបស់យើងទ្រង់ត្រូវគេជាន់ឈ្លីព្រោះតែអំ
និយាយអំពីព្រះយេស៊ូវ Dieu n'a pas hésité à briser son Fils unique pour nous. ដូច្នេះព្រះអង្គមិនបានរស់រាននឹងបំបែកព្រះរាជបុត្រាទ្រង់តែមួយគត់ដើម្បីយើង Nous qui sommes imparfaits, យើងដែលជាមនុស្សអត់គ្រប់លក្ខណៈអត់គ្រប់ខ្នាត pour que nous puissions bénéficier du parfum agréable qui est le salut en Jésus-Christ. ដើម្បីឲ្យយើងបានទទួលអត្ថប្រយោជន៍ដែលជាក្លិនក្រអូបនៃព្រះគ្រីស្ទ Et que le monde soit transformé par le parfum de Christ. ហើយដើម្បីឲ្យលោកីទាំងមូលបានបំផ្លាស់បំប្រែដោយសារក្លិនក្រអូបនៃព្រះគ្រីស្ទនោះឯង Et cela peut sembler une folie à nos yeux. ហើយការនេះហាក់ដូចជាការមួយដ៏លីលានៅចំពោះភ្នែករបស់យើង Qu'un si grand Dieu brise son Fils unique pour des pécheurs qui ne valons pas le coup. តែព្រះដ៏ធំបំផុតបានបំបែកព្រះរាជបុត្រានោះដល់យើងដែលជាមិនសមនឹងការនេះផង Donc ce brisement était d'abord un geste d'amour de Dieu envers nous. ដូច្នេះការបំបែកនេះគឺជាកាយវិការនៃសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះសម្រាប់យើង En brisant le vase d'albâtre qui est Jésus, ដោយបំបែកថ្មកែវដែលជាព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនោះ Dieu n'est pas revenu en arrière. ព្រះអង្គមិនបានថយក្រោយមកវិញទេ Il a tout donné pour nous. ព្រះអង្គបានប្រទានទាំងអស់សម្រាប់យើង Il a tout versé sur le monde ព្រះអង្គបានបង្ហូរទាំងអស់សម្រាប់លោកី afin que notre salut soit complet. ដើម្បីឲ្យសេចក្តីសង្គ្រោះរបស់យើងបានពោពេញ Cela nous amène à ce geste qui devient un modèle pour nous. ហើយការនោះបានធ្វើឲ្យជាកាយវិការមួយដែលជាគំរូដល់យើង Qu'est-ce qui est le plus précieux pour toi? តើអ្វីទៅដែលមានតម្លៃសម្រាប់អ្នក Est-ce que c'est ton temps? តើជាពេលវេលា Est-ce que c'est ពេលវេលារបស់អ្នក Est-ce que c'est ton argent? ឬក៏លុយកាក់របស់អ្នក Est-ce que c'est ton énergie? ឬក៏ធម៌ពលរបស់អ្នក Est-ce que ce sont tes amitiés? ឬក៏មិត្តភាពរបស់អ្នក Est-ce que c'est ta famille? ឬក៏គ្រួសាររបស់អ្នក Es-tu prêt à briser ton vase d'albâtre តើអ្នកប្រុងប្រៀបខ្លួននឹងបំបែកធម៌ទេពិរូរបស់អ្នកឬទេ pour déverser sur tout ce que tu as de plus précieux sur Jésus par amour pour lui? អ្វីដែលមានតម្លៃបំផុតរបស់អ្នកដើម្បីអ្នកបង្ហូរទៅសម្រាប់ព្រះយេស៊ូវ Parce que lui l'a déjà fait pour toi. ព្រោះអីព្រះយេស៊ូវទ្រង់បានធ្វើសម្រាប់អ្នកហើយ En effet, nous l'aimons parce qu'il nous a aimés le premier. ពិតមែនយើងស្រឡាញ់ព្រះអង្គព្រោះព្រះអង្គបានស្រឡាញ់យើងជាមុន Donc, ce geste est un modèle pour nous. ដូច្នេះកាយវិការនេះគឺជាគំរូសម្រាប់យើង Que dirons-nous lorsque le Seigneur reviendra តើយើងនឹងមានពីអ្វីនៅពេលដែលព្រះយេស៊ូវយាងមក avec notre vase d'albâtre rempli de parfums, ដែលធម៌របស់យើងនៅពេញដដែលដោយក្លិនក្រអូបនោះ plein de notre temps, plein de notre argent, plein de notre énergie. ពេញទៅដោយពេលវេលារបស់យើងពេញទៅដោយកម្លាំងរបស់យើង Jésus nous donne un modèle de brisement pour que nous puissions nous briser quelque chose de précieux à nos yeux aussi. ដូច្នេះព្រះអង្គបានឲ្យគំរូយើងដែលជាគំរូនៃការបំបែកនេះដើម្បីឲ្យយើងបានធ្វើការនេះដែរ Et lorsque nous faisons cela, lorsque nous décidons de briser notre vase, ហើយនៅពេលដែលយើងធ្វើការនេះគឺនៅពេលដែលយើងសម្រេចចិត្តថាយើងនឹងបំបែកធម៌របស់យើងនោះ le monde qui se trouve autour de nous en sera aussi impacté. មនុស្សដែលនៅជុំវិញយើងនឹងបានប៉ះពាល់ដែរ Un parfum agréable se dégagera de notre vie. ហើយក្លិនក្រអូបនោះនឹងសាយចេញពីយើងទៅ Qu'importe ce que les gens disent de nous, មិនខ្វល់ពីអ្វីដែលមនុស្សនិយាយអំពីយើង qu'importe ce qu'ils nous critiquent, ទោះបីជាគេតិចតៀនយើងក៏ដោយ est-ce que nous sommes prêts à briser notre vase d'argile, notre vase de flacon d'albâtre? តើយើងប្រុងប្រៀបខ្លួននឹងបំបែកថ្មកែវទេពិរូរបស់យើងឬទេ C'est cette attitude de cœur que Dieu recherche. គឺពីអរិយាបថចិត្តរបស់យើងនេះហើយដែលព្រះអង្គចង់បាន La question que je vous pose maintenant, ហើយសំណួរដែលខ្ញុំចង់សួរបងប្អូននៅពេលនេះ c'est quelle odeur ta vie dégage actuellement? តើក្លិនអ្វីដែលជីវិតយើងជីវិតរបស់អ្នកបានបន្សាយទៅនៅពេលនេះ Nous allons passer au deuxième point, ហើយយើងចូលដល់ចំណុចទី2 pressé, គឺគៀបសង្កត់ le jardin de Gethsémané. ត្រូវគេគៀបសង្កត់គឺនៅក្នុងសួនកេតសេម៉ានី On arrive dans un deuxième épisode de l'histoire de la Pâque, យើងចូលមកដល់ក្នុងភាគទី2នៃរឿងបន់ចម្លង dans Marc chapitre 14, versets 32 à 36. គឺនៅក្នុងគម្ពីរម៉ាកុសជំពូកទី14ខ32ដល់36 Ils arrivèrent ensuite à un endroit appelé Gethsémané. Et Jésus dit à ses disciples, « Asseyez-vous ici pendant que je vais prier. »
Puis il emmena avec lui Pierre, Jacques et Jean. Il commença à ressentir de la frayeur et de l'angoisse. Et il leur dit, « Mon cœur est plein d'une tristesse mortelle. Restez ici et demeurez éveillés. » Jésus alla un peu plus loin, se jeta à terre et pria pour que, si c'était possible, il n'ait pas à passer par cette heure de souffrance. Il disait, « Abba, ô mon Père, tout est possible. Éloigne de moi cette coupe de douleur. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. » Est-ce que vous vous êtes déjà demandé ce que Jésus a vécu à ce moment-là? Quel poids ressentait Jésus à ce moment-là? Dieu, dans sa profonde sagesse, nous a donné une infime partie de compréhension de ce que Jésus a subi. À travers la symbolique du jardin. Le jardin de Gethsémané vient de deux mots en hébreu. Donc, vous voyez là, en fait, sur l'image, le mont des Oliviers. C'est des photos de vacances. Donc, le mont des Oliviers. Et le jardin de Gethsémané était juste à côté de l'église là, que vous voyez au milieu. Donc, on peut même passer maintenant au jardin, aux images des jardins. Voilà, vous voyez le jardin de Gethsémané à l'époque de maintenant. Gethsémané vient de deux mots en hébreu. Gath, qui veut dire un endroit pour presser. Et Shemanim, ça veut dire huile. Et donc, Gethsémané était l'endroit où l'huile était pressée. Donc, ce jardin était probablement situé à côté d'un pressoir à huile où ils fabriquaient l'huile d'olive. Et pour comprendre cela, on va voir comment était fabriquée l'huile. À l'époque de Jésus. Vous voyez ici deux grosses pierres. Avec le truc vert en bas, c'est les olives. Qui sont placées sous les deux pierres. Et un âne était attaché à la tige de bois. Et qui tournait autour du puits. Pour écraser en fait les olives qui se trouvent sous les pierres. Et chaque pierre pesait près d'une demi-tonne. Ça, c'est la première étape. La deuxième étape, lorsque les olives sont transformées en pulpe, en truc dégueulasse un peu là, cette pulpe d'olive était placée dans des sacs tissés
voyez en bas, គេក៏ដាក់ចូលទៅក្នុងស្បោងត្បាញ qui était placé sous le pressoir à huile. ហើយក៏គេដាក់ស្បោងនោះនៅក្រោមថ្មដែលសង្កត់នោះ Vous voyez maintenant comment c'est placé après. យើងបន្តទៅមុខទៀត Voilà, ces sacs tissés étaient placés sous une autre pierre ហើយដូច្នេះស្បោងនោះបានដាក់ទៅមានថ្មពីក្រោមផងពីលើផងសង្កត់ស្បោងនោះ et il pressait. ហើយសង្កត់ទៅ Il pressait la première fois. គឺសង្កត់លើកទី1គេហៅថាសម្ពាធលើកទី1 C'est l'huile des prémices. ដូច្នេះសម្ពាធទី1នោះគឺជាសម្ពាធដែលធ្វើអំពីផ្លែដំបូង À la première pression, on récoltait l'huile la plus précieuse, ហើយសម្ពាធនៅក្នុងសម្ពាធទី1នោះហើយដែលយើងចម្រាញ់បានប្រេងដែលល្អបំផុត qui était utilisée par les prêtres dans le temple ដែលថ្លៃបំផុតដែលពួកបូជាចារប្រើនៅក្នុងព្រះវិហារ et qui était aussi utilisée pour l'onction des rois. ហើយដែលប្រើសម្រាប់ចាក់ប្រេងតាំងស្ដេចផងដែរ Une fois que cette pression était terminée, ហើយនៅពេលដែលសម្ពាធទី1នោះបានចប់ទៅ il repressait une deuxième fois គេសង្កត់ម្ដងទៀតសម្ពាធម្ដងទៀត pour récupérer encore une autre huile គឺជាសម្ពាធទី2ហើយគេក៏បានទទួលប្រេង moins précieuse ដែលល្អគួរសម qui était utilisée pour cuisiner, pour les cosmétiques et pour la médecine. ដើម្បីប្រើប្រាស់សម្រាប់ធ្វើម្ហូបសម្រាប់សម្អាងហើយនិងសម្រាប់ថ្នាំ Après que cette deuxième pression a été terminée, ហើយនៅពេលដែលសម្ពាធទី2នោះបានចប់ហើយ il repressait une troisième fois. គេសង្កត់ម្ដងទៀតទី3 C'est l'huile de moins bonne qualité finalement, គឺជាប្រេងមួយដែលមានគុណភាពទាបមិនទាប qui était utilisée pour les lampes à l'huile et les savons. ដែលប្រើសម្រាប់ដុតនៅក្នុងចង្កៀងប្រេងឬក៏សម្រាប់ធ្វើជាសាប៊ូ Après 3 pressions, ហើយនៅពេលដែលធ្វើសង្កត់ទាំង3ដងនេះហើយ toute l'huile possible qui était présente dans les olives devait être extraite. ដូច្នេះការសង្កត់ទី3នេះគឺបានន័យថាប្រេងទាំងប៉ុន្មានដែលត្រូវមាននៅក្នុងផ្លែអូលីវនោះគឺនឹងត្រូវចេញអស់ហើយ Qu'en est-il de la symbolique? តើមានរូបនិមិត្តរូបយ៉ាងម៉េចដែរក្នុងរឿងហ្នឹង Dieu nous montre une image à travers cette symbolique-là ដូច្នេះព្រះអង្គចង់បង្ហាញយើងពីរូបភាពមួយតាមរយៈនិមិត្តរូបហ្នឹង qui représentait le poids des péchés គឺចង់បង្ហាញពីទម្ងន់នៃអំពើបាប que tous les péchés du monde entier, គឺអំពើបាបនៃពិភពលោកទាំងមូលនៃលោកីយ៍ទាំងមូល qui étaient comme ces pierres qui viennent se presser sur Jésus. គឺដូចជាថ្មហ្នឹងដែលមកកិនដែលមកគៀបលើព្រះយេស៊ូវដែល Dans le- មកកាត់លើព្រះយេស៊ូវ Dans le jardin de Gethsémané, tout le péché du monde entier a été mis sur Jésus. ហើយនៅក្នុងសួនហ្គេតសេម៉ានីគឺបន្ទុកនៃអំពើបាបទាំងមូលបានធ្លាក់មកលើព្រះយេស៊ូវ En tout cas, il en a ressenti la pression. គឺជាការដែលព្រះអង្គបានទទួលនៅលើអង្គទ្រង់ Le jugement, la colère de Dieu qui était destiné à nous qui étaient pécheurs, ការដាក់ទណ្ឌកម្មហើយនឹងសេចក្តីក្រោធរបស់ព្រះអង្គចំពោះយើងដែលជាមនុស្សមានបាបហ្នឹង est retombé sur lui à ce moment-là. គឺបានធ្លាក់ទៅលើព្រះយេស៊ូវនៅពេលនោះឯង Je suis accablé de tristesse à en mourir, dit Jésus. ខ្ញុំស្ទើរតែខ្ញុំតបប្រមល់ស្ទើរតែនឹងស្លាប់ Éloigne de moi cette coupe, dit Jésus. សូមឲ្យពេលនេះបានចេញពីខ្ញុំទៅនេះគឺជាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះយេស៊ូវ Il ressentait sur lui tellement de pression que la transpiration devint comme des gouttes de sang. ហើយព្រះអង្គទទួលបានសម្ពាធនោះខ្លាំងដល់ម្លេះបានជាដំណក់ញើសរបស់ព្រះអង្គសឹងទៅជាឈាម Jésus a prié 3 fois de suite dans le jardin, ព្រះអង្គបានអធិដ្ឋាន3ដងជាប់គ្នានៅក្នុងសួននោះ comme les 3 pressions qu'il faut pour extraire toute l'huile des olives. ដូចជាសម្ពាធ3ដងដែលត្រូវសង្កត់ដើម្បីឲ្យចេញប្រេងអូលីវនោះដែរ Dans le jardin de Gethsémané, jamais le Père n'a relâché la pression sur son Fils. នៅក្នុងសួនហ្គេតសេម៉ានីព្រះវរបិតាមិនដែលដាក់សម្ពាធបែបនេះនៅលើព្រះរាជបុត្រាទ្រង់ទេ Jésus a demandé à son Père d'éloigner de lui cette coupe de douleur. ព្រះយេស៊ូវបានសុំឲ្យព្រះវរបិតាបានដកពេងនៃការឈឺចាប់នោះចេញពីព្រះអង្គ Chose que Dieu n'a pas faite. ប៉ុន្តែព្រះវរបិតាមិនបានធ្វើការនេះទេ Dieu a pressé son Fils d'aller jusqu'au bout, ព្រះអង្គបាន
à accepter cette coupe de douleur plutôt que nous qui sommes sa création. ព្រះអង្គឲ្យព្រះរាជបុត្រាបានទទួលពេកនោះជំនួយយើងដែលជាស្នាព្រះហស្ថរបស់ទ្រង់ដែលព្រះអង្គបានបង្កើតមក Dieu, dans son amour sans répit pour nous, ព្រះអង្គក្នុងសេចក្តីស្រឡាញ់ឥតឈប់ឈររបស់ព្រះអង្គសម្រាប់យើង a mis toute la pression et tout le jugement qui devait retomber sur nous sur son Fils. ព្រះអង្គបានដាក់គ្រប់ទាំងសម្ពាធហើយនិងគ្រប់ទាំងការជំនុំជម្រះរបស់ព្រះអង្គទៅលើព្រះរាជបុត្រាទ្រង់ដែលជាការជំនុំជម្រះដែលត្រូវធ្លាក់មកលើយើង afin que nous ne le subissions pas. ដើម្បីកុំឲ្យយើងទទួលការនោះ Jésus est un modèle pour nous dans le jardin. ដូច្នេះព្រះយេស៊ូវជាគំរូសម្រាប់យើងនៅក្នុងសួនហ្គេតសេម៉ានី Est-ce que tu as déjà été sous pression? តើអ្នកបានធ្លាប់នៅក្នុងសម្ពាធអ្វីមួយទេ Est-ce que tu as déjà été stressé, angoissé? តើអ្នកមានតែ stress មានតែថប់បារម្ភទេ Est-ce que tu as été dans une situation particulière telle que tu te sens pressé, oppressé? តើអ្នកមានស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពមួយដែលអ្នកហាក់ដូចជា stress ហើយនឹងថប់បារម្ភទេ Jésus-Christ, qui est ton modèle, a subi plus de pression que toi. ព្រះយេស៊ូវដែលជាគំរូរបស់អ្នកព្រះអង្គបានរងសម្ពាធនេះលើសពីអ្នកទៅទៀត Et cette pression est incomparable à ce que tu vis actuellement. ហើយសម្ពាធនោះគឺលើសពីអ្វីដែលអ្នករាល់គ្នាកំពុងតែឆ្លងកាត់សប្តាហ៍នេះ Et c'est pourquoi lui seul peut te comprendre réellement. ដូច្នេះហើយបានជាមានតែព្រះអង្គទេដែលព្រះអង្គអាចនឹងយល់អ្នកបាន Et au milieu de ce chaos, au milieu de cette pression incomparable, ហើយនៅក្នុងចំណោមនៃការវឹកវរនៅក្នុងចំណោមនៃសម្ពាធដ៏រកថ្លៃមិនបាននេះ Jésus nous a donné un modèle de persévérance. ព្រះអង្គបានផ្ដល់គំរូមួយដល់យើងគឺគំរូនៃការព្យាយាម Jésus aurait pu fuir et quitter Jérusalem à ce moment-là, ព្រះអង្គតាមពិតទៅព្រះអង្គអាចនឹងចេញពីភៀសខ្លួនចេញពីទីក្រុងយេរូសាឡិមបាន parce que Jérusalem était en dehors des enceintes de la ville, le mont des Oliviers, pardon. ព្រោះអីភ្នំអូលីវនោះគឺនៅឆ្ងាយនៅក្រៅកំពែងនៃក្រុង Mais Jésus a tenu bon et a voulu obéir jusqu'au bout la volonté du Père. ប៉ុន្តែព្រះអង្គបានឈរមកមុននឹងហើយព្រះអង្គចង់សម្រេចព្រះハរតីនៃព្រះវរបិតា Jésus ne nous a pas promis une vie chrétienne sans pression et une vie chrétienne facile. ព្រះយេស៊ូវមិនបានសន្យាជាមួយយើងឲ្យជីវិតគ្រីស្ទានមួយដែលអត់មានសម្ពាធដែលស្រួលនោះទេ Mais il nous a promis qu'il nous accompagnera dans ce chaos. ប៉ុន្តែព្រះអង្គបានសន្យាជាមួយយើងថាព្រះអង្គជួនដំណើរយើងនៅក្នុងភាពវឹកវរនោះ Et c'est par son sacrifice à la croix que nous pouvons affirmer aujourd'hui ហើយដោយសារតែចាញ់បូជារបស់ព្រះអង្គនៅលើឈើឆ្កាងនោះហើយដែលយើងអាចនឹងប្រកាសថាយើងនឹងអាចអះអាងថា comme l'apôtre Paul, ដូចជាសាវកប៉ូល dans 2 Corinthiens chapitre 4 versets 8 et 9. នៅក្នុងគម្ពីរកូរិនថូសទី2ចំពុក4ខ8ដល់ខ9 Nous sommes pressés de toutes parts, mais non écrasés, inquiets, mais non désespérés, persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non anéantis. យើងគេសង្កត់សង្កិនយើងគ្រប់យ៉ាងមែនតែយើងមិនភ័យបារម្ភអ្វីឡើយយើងទាល់ច្រកមែនតែយើងនៅតែទៅមុខរួចគេបៀតបៀនយើងមែនតែព្រះជាម្ចាស់មិនបោះបង់ចោលយើងឡើយគេវាយដំយើងមែនតែយើងមិនស្លាប់បាត់បង់ជីវិតឡើយ Donc, dans les moments de pression que tu vas vivre, ដូច្នេះក្នុងរយៈពេលដែលសម្ពាធដែលអ្នកនឹងរស់នៅ persévère à rechercher, à faire la volonté de Dieu. ចូលព្យាយាមនឹងស្វែងរកធ្វើព្រះハរតីព្រះ Et de cette période de pression de ta vie, ហើយក្នុងពេលកំឡុងពេលនៃសម្ពាធនៃជីវិតរបស់អ្នកនេះ il y aura une huile d'onction qui sera pure, qui sera extraite de ta vie, នឹងមានប្រេងដែលចាក់តាំងឡើងដែលចេញពីជីវិតរបស់អ្នក afin d'oindre ta vie et oindre celle de ceux qui t'entourent. ដើម្បីនឹងចាក់ប្រេងតាំងនៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកហើយនឹងសម្រាប់ជីវិតដែលនៅជុំវិញខ្លួនមនុស្សដែលនៅជុំវិញខ្លួនអ្នកដែរ Enfin, au 3e point, ហើយចំណុចទី3 frapper le chemin de la croix. ត្រូវគេវាយគឺជាផ្លូវនៃឈើឆ្កាង Nous lisons dans Marc chapitre 15, versets 15 à 20. យើងនឹងអាននៅក្នុងគម្ពីរម៉ាកុសជំពូក15ខ 15 à 20. 15ខ15ដល់ខ20
place. Cet épisode se situe après le jardin de Gethsémane. នេះវគ្គនេះគឺនៅបន្ទាប់ពីសួនកេតសេម៉ានេ Jésus a été arrêté et amené devant les autorités de la ville. ព្រះយេស៊ូវត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនហើយនាំទៅមុខពួកអ្នកដែលត្រូវកាត់ទោស Et je vous lis. នៅទីក្រុងខ្ញុំសូមអានជូនបងប្អូន Pilate voulut contenter la foule et leur libéra Barabbas. Puis il fit frapper Jésus à coups de fouet et le livra pour qu'on le cloue sur une croix. Verset 17. Ils le revêtirent d'un manteau rouge, tressèrent une couronne avec des branches épineuses et la posèrent sur sa tête. Puis ils se mirent à le saluer. « Salut, roi des Juifs !» Et ils le frappaient sur la tête avec un roseau, crachaient sur lui et se mettaient à genoux pour s'incliner bien bas devant lui. Quand ils se furent bien moqués de lui, ils lui enlevèrent le manteau rouge et lui remirent ses vêtements, puis ils l'emmenèrent au dehors pour le clouer sur une croix. ដូច្នេះដោយលោកពីឡាតចង់បំពេញចិត្តបណ្ដាជនក៏ដោះលែងបារ៉ាបាសឲ្យពួកគេការបានវាយព្រះយេស៊ូវដោយរំពាត់រួចហើយលោកក៏ប្រគល់ព្រះអង្គទៅឲ្យគេឆ្កាងពួកទាហានបណ្ដាព្រះអង្គចូលទៅក្នុងទីធ្លាបន្ទាយដែលជាកន្លែងកាត់ក្តីរួចគេហៅទ័ពទាំងអស់មកជួបជុំគ្នាគេយកអាវពណ៌ស្វាយមកបំពាក់ឲ្យព្រះអង្គហើយគេក្រងបន្លាធ្វើជាមកុដបំពាក់លើព្រះសិរៈព្រះអង្គរួចចាប់ផ្ដើមគំនាប់ព្រះអង្គថាសូមថ្វាយបង្គំស្ដេចសាសយូដាគេយកដើមត្រែងវាយព្រះសិរៈព្រះអង្គស្ដោះទឹកមាត់ដាក់ព្រះអង្គហើយលុតជង្គង់ថ្វាយបង្គំព្រះអង្គក្រោយពីបានប្រមាថមើលងាយព្រះអង្គហើយគេក៏ដោះអាវពណ៌ស្វាយចេញបំពាក់ព្រះពណ៌របស់ព្រះអង្គវិញហើយបណ្ដាលព្រះអង្គយកទៅឆ្កាង Après avoir été pressé dans le jardin, ដូច្នេះនៅពេលដែលព្រះអង្គត្រូវសង្កត់ត្រូវសម្ពាធនៅឯសួននោះ Jésus a été frappé ព្រះអង្គត្រូវបានគេវាយ à coups de roseau. ដោយស្តាយតាមត្រែង Jésus a été blessé par la couronne d'épines. ព្រះអង្គត្រូវរបួសដោយភួងបន្លា Jésus a été craché à la figure, ព្រះអង្គត្រូវគេស្ដោះដាក់ព្រះភ័ក្រទ្រង់ moqué par les soldats ហើយត្រូវពួកទាហានមើលងាយ et humilié par la foule. ហើយនឹងពួកបណ្ដាជនសើចចំអកឲ្យ Tout cela pour accomplir la prophétie dans Ésaïe chapitre 53 verset 7. ហើយការទាំងអស់នោះគឺដើម្បីសម្រេចទំនាយដែលនៅក្នុងគម្ពីរអេសាយជំពូក53ខ Voilà. 2ខ 8 Écrit 700 ans avant Jésus-Christ. ដែលសរសេរ700ឆ្នាំមុនព្រះយេស៊ូវ On l'a frappé គេបានវាយព្រះអង្គ et il s'est humilié. ហើយព្រះអង្គត្រូវបានគេបានអាម៉ាស់ Il n'a pas dit un mot. ព្រះអង្គមិនបានមានព្រះបន្ទូលអ្វីទេ Semblable à un agneau mené à l'abattoir, tout comme la brebis muette devant ceux qui l'attendent, il n'a pas dit un mot. Il a été frappé à mort à cause des péchés que mon peuple a commis. 53 verset 7. លោកត្រូវគេធ្វើទារុណកម្មលោកបានទៀបខ្លួនមិនហៅគាត់ទាល់តែសោះដូចកូនជៀមដែលគេដឹកទៅទីពិឃាតឬដូចជាឈរស្ងៀមនៅអ្នកកាត់រោគលោកមិនបានហៅគាត់ទាល់តែសោះ Jésus, sur cette dernière partie de sa vie, ព្រះយេស៊ូវនៅក្នុងផ្នែកចុងក្រោយនៃជីវិតរបស់ព្រះអង្គ est aussi un modèle pour nous. ក៏ជាគំរូមួយសម្រាប់យើងដែរ Est-ce que toi, tu as déjà été frappé physiquement, moralement? តើអ្នកដែលត្រូវគេវាយខាងផ្នែករូបកាយឬក៏ខាងផ្នែកសិលធម៌ Est-ce que tu as été humilié? Jésus-Christ, ton modèle, lui, a été frappé, insulté et humilié, physiquement et moralement, alors qu'il n'avait rien fait pour le mériter.
Nous n'avons rien fait pour mériter sa grâce. យើងមិនបានធ្វើអ្វីដើម្បីឲ្យបានទទួលព្រះគុណរបស់ព្រះអង្គទេ Et lui n'a rien fait pour mériter sa mort. ហើយព្រះអង្គក៏ដែរព្រះអង្គមិនបានធ្វើអ្វីដែលគួរឲ្យព្រះអង្គសុគតសោះ Jésus ne nous a pas promis une vie chrétienne facile où l'on ne sera pas persécuté, où l'on ne sera pas humilié. ព្រះអង្គមិនបានសន្យាជាមួយយើងថានឹងមានជីវិតគ្រីស្ទានដែលស្រួលដែលគ្មានគេនឹងមានយើងនោះឡើយ Et souviens-toi que lui-même a déjà subi tout cela avant toi. ប៉ុន្តែកុំភ្លេចថាព្រះអង្គបានធ្វើការនេះមុនអ្នកហើយ Il connaît cette humiliation car il était aussi 100% homme lorsqu'il était sur terre. ព្រះអង្គបានទទួលការអាម៉ាននេះបិទព្រះអង្គជាមនុស្ស 100% កាលព្រះអង្គគង់នៅលើផែនដីនេះ Et dans tout ce chaos, il a décidé d'aller au bout, sans dire un mot. ហើយនៅក្នុងភាពវឹកវរនេះព្រះអង្គបានសម្រេចចិត្តទៅដល់ទីបញ្ចប់ដោយមិនមានបើកព្រះអង្គមួយបានសោះ Jésus a été brisé, il a été pressé et frappé. ព្រះយេស៊ូវបានបំបាយព្រះយេស៊ូវបានកិនហើយព្រះយេស៊ូវបានគេវាយ Tout cela pour nous alors que nous étions encore pécheurs. ទាំងអស់នេះគឺដើម្បីយើងដែលយើងនៅជាមនុស្សមានបាបនៅឡើយ Jésus a été brisé, Jésus a été pressé et frappé. ព្រះយេស៊ូវបានបំបាយព្រះយេស៊ូវបានត្រូវគេគៀបសង្កត់ព្រះយេស៊ូវត្រូវបានគេវាយ Et a finalement subi le châtiment de la croix ហើយដល់ទីបញ្ចប់គឺបានទទួលទណ្ឌកម្មនៃឈើឆ្កាង pour que nous nous en soyons épargnés. ដើម្បីឲ្យយើងបានរួច Jésus a été brisé, pressé et frappé. ព្រះយេស៊ូវត្រូវបានបំបាយបែកបាក់ត្រូវបានវាយត្រូវបានសង្កត់ Et finalement abandonné par Dieu sur la croix ហើយដល់ទីបំផុតគឺបោះបង់ចោលពីព្រះវរបិតានៅលើឈើឆ្កាង pour que nous ne soyons jamais abandonnés par Dieu. ដើម្បីកុំឲ្យយើងណាម្នាក់បានត្រូវបោះបង់ចោលពីព្រះឡើយ Le châtiment suprême que Jésus redoutait, ហើយទណ្ឌកម្មដ៏ធំបំផុតដែលព្រះយេស៊ូវខ្លាច c'était l'abandon de Dieu. គឺតែព្រះវរបិតាបោះបង់ព្រះអង្គចោល Parce qu'au moment précis où il était crucifié sur la croix, ព្រោះនៅពេលមួយដែលព្រះអង្គនៅលើឈើឆ្កាងនោះ où tout le péché du monde, ហើយដែលអំពើបាបទាំងមូលនៃលោកីទាំងមូល où ton péché ដែលអំពើបាបរបស់អ្នក et où mon péché ហើយដែលអំពើបាបរបស់ខ្ញុំ étaient mis sur lui. បានដាក់នៅលើព្រះអង្គ Jésus, lui qui n'a rien fait, ព្រះយេស៊ូវដែលព្រះអង្គមិនបានធ្វើអ្វីសោះ qui était toujours humilié et humble et qui n'a rien dit, ព្រះអង្គដែលតែងតែបន្ទាបខ្លួនព្រះអង្គដែលត្រូវទទួលការអាម៉ាស់ព្រះអង្គដែលមិនមាត់អ្វីសោះ a reçu sur lui tout le péché du monde. បានទទួលផ្ទុកនៅអំពើបាបនៅលើព្រះអង្គ Il était souillé de tout le péché du monde. ព្រះអង្គបានកខ្វក់ដោយអំពើបាបរបស់លោកីទាំងមូលនៅលើអង្គទ្រង់ Et à ce moment-là précis, ហើយនៅពេលនោះឯង Dieu, dans sa sainteté, ព្រះនៅក្នុងភាពដ៏បរិសុទ្ធរបស់ព្រះអង្គ a détourné son regard de Jésus. ព្រះវរបិតានៅពេលនោះហើយដែលព្រះអង្គបានងាកព្រះនេត្រចេញពីព្រះយេស៊ូវ Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? អូព្រះអង្គម្ចាស់នៃខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់នៃខ្ញុំហេតុអីបានជាព្រះអង្គបោះបង់ខ្ញុំចោល Pourquoi m'as-tu abandonné? ហេតុអ្វីបានជាព្រះអង្គបោះបង់ខ្ញុំចោល Lui qui n'avait rien fait pour mériter cette mort a tout reçu sur lui. ព្រះយេស៊ូវដែលមិនបានធ្វើការទាំងអស់នោះព្រះអង្គបានទទួលទាំងអស់នោះនៅលើព្រះអង្គ Dieu, son Père, dans son amour et dans sa sainteté, a détourné le regard de lui. ព្រះដែលជាព្រះវរបិតាដោយក្នុងសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គព្រះអង្គបានបែរព្រះនេត្រចេញពីព្រះយេស៊ូវ Pour que jamais il détourne son regard de toi. ដើម្បីមិនឲ្យព្រះអង្គងាកព្រះនេត្រចេញពីយើងឡើយ Et ça, c'est à quel point ton Dieu t'aime. ហើយនេះហើយជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ដល់កម្រិតដែលព្រះអង្គបានស្រឡាញ់ដល់អ្នក Est-ce que vous réalisez cet amour que Dieu a pour vous? តើបងប្អូនបានឃើញទេពីសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលព្រះអង្គបានមានសម្រាប់បងប្អូន À en accepter de briser son Fils, ដែលព្រះអង្គបានសុខចិត្តបំបែកព្រះរាជបុត្រារបស់ព្រះអង្គ à en accepter de presser son Fils, សុខចិត្តកាន់សម្ពាធដល់ព្រះរាជបុត្រារបស់ et à accepter de frapper son Fils, សុខចិត្តវាយបុត្រារបស់ព្រះអង្គ et détourner son regard de lui, de l'abandonner. ហើយនឹងងាក
l'abandon de Dieu ការដែលព្រះអង្គបោះបង់ចោលនេះ était initialement pour toi et moi. តាមពិតទៅគឺព្រះអង្គធ្វើត្រូវសំដៅមកលើយើងជាដំបូង Mais jamais cela semblait impossible à ses yeux, aux yeux de Dieu. ប៉ុន្តែការនេះមើលទៅហាក់ដូចជាមិន C'était impossible. Il ne le voulait pas. តាមពិតការនេះព្រះអង្គមិនចង់ទេ Dans son amour pour nous, ក្នុងសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលព្រះអង្គមានសម្រាប់យើង il est allé jusqu'au bout ព្រះអង្គបានទៅដល់ទីបំផុត et a donné le seul chemin qui pouvait nous ramener à Dieu. ហើយបានឲ្យផ្លូវដែលមួយគត់ដែលនាំយើងទៅឲ្យព្រះ La prochaine fois que nous serons brisés, frappés ou pressés, នៅពេលលើកក្រោយបើសិនជាយើងត្រូវបែកបាក់ត្រូវសង្កត់ត្រូវគេវាយ souviens-toi que Jésus, ton modèle, a subi tout cela avant toi. សូមឲ្យយើងនឹកចាំថាព្រះយេស៊ូវដែលជាគំរូរបស់យើងព្រះអង្គបានរងការមុនយើងទៅហើយ Tout cela est possible parce que maintenant il est ressuscité. ក្នុងការដែលអត់នេះអាចធ្វើបានតែព្រះអង្គមានប្រាជ្ញារស់ឡើងវិញ Et qu'il est maintenant à la droite du Père, qu'il intercède pour nous. ហើយដែលព្រះអង្គនៅខាងស្ដាំព្រះបិតាហើយដែលព្រះអង្គបានទៅថាទូអង្វរសម្រាប់យើង Il est présent en nous par son Saint-Esprit. ហើយព្រះអង្គនៅក្នុងព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធរបស់ព្រះអង្គ Je vais rester là parce que je veux insister sur l'amour de Dieu. ខ្ញុំចង់ឲ្យទីនេះខ្ញុំចង់សង្កត់លើសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះ Rappelle-toi de tous les péchés que tu as faits. ចូលឲ្យអ្នកនឹកចាំពីគ្រប់ទាំងអំពើបាបដែលអ្នកបានធ្វើ Combien tu étais indigne de venir dans la présence de Dieu. តើតែអ្នកមិនសមនឹងចូលមកនៅចំពោះវត្តមានរបស់ព្រះអង្គយ៉ាងណានោះ Combien tu étais indigne de parler à ton Dieu. តែអ្នកមិនសមនឹងចូលទៅទូនិយាយជាមួយព្រះអង្គ Est-ce que nous nous rendons compte de mauvais que nous sommes តែយើងបានដឹងថាយើងអាក្រក់យ៉ាងម៉េចទេ et que nous ne méritons rien តែយើងមិនសមអ្វីទាំងអស់ et que nous ne méritons pas de vivre. ហើយតែយើងមិនសមនឹងរស់ផង Mais Jésus, dans son amour, ប៉ុន្តែព្រះយេស៊ូវក្នុងសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះ a accepté d'aller au bout បានសុខចិត្តទៅដល់ទីបំផុត pour devenir péché, ដើម្បីខ្លាយទៅជាអំពើបាបនោះ afin que nous soyons saints ដើម្បីឲ្យយើងខ្លាយទៅជាបរិសុទ្ធ et que nous puissions venir dans la présence de Dieu. ដើម្បីឲ្យយើងអាចចូលមកនៅចំពោះវត្តមានរបស់ព្រះអង្គ J'aimerais vous lire dans Romains chapitre 8, ខ្ញុំចង់អានជូនបងប្អូននៅពីរ៉ូមខ8 versets 32 à 39. ចំពោះ8ខ32ដល់39 Vous n'êtes pas obligé de le lire. បងប្អូនមិនបាច់អាន Je vous invite à fermer les yeux ខ្ញុំសូមអញ្ជើញបងប្អូនឲ្យបិទភ្នែក et je lis pour vous. ហើយខ្ញុំនឹងអានជូនបងប្អូន Lui qui n'a même pas épargné son propre fils, ព្រះអង្គពុំបានទុកព្រះរាជបុត្រារបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់ទេ mais l'a livré pour nous tous. គឺព្រះអង្គបានបញ្ជូនព្រះបុត្រានោះ Comment ne nous donnerait-il pas aussi tout avec lui? គឺព្រះអង្គបានបញ្ជូនបុត្រានោះសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាបើដូច្នេះព្រះអង្គពុំជាប្រណីសំដៅប្រទានអ្វីៗទាំងអស់មកយើងរួមជាមួយព្រះបុត្រានោះដែរ Qui accusera encore les élus de Dieu? តើនរណាចោលប្រកាន់អស់អ្នកដែលព្រះជាម្ចាស់បានជ្រើស Dieu lui-même les déclare justes. បើព្រះអង្គប្រោសគេឲ្យបានសុចរិតហើយ Qui les condamnera? តើនរណាអាចដាក់ទោសគេបាន Christ est mort. Bien plus, il est ressuscité. បើព្រះគ្រីស្ទយេស៊ូវបានសោយទីវង្គតហើយជាពិសេសទ្រង់មានព្រះជន្មរស់ឡើងវិញ Il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. គង់នៅខាងស្ដាំព្រះបិតានិងទូអង្វរឲ្យយើងដូច្នេះ Qu'est-ce qui pourra nous arracher à l'amour de Christ? តើនរណាអាចបំបែកយើងចេញពីព្រះハរតីស្រឡាញ់របស់ព្រះគ្រីស្ទបាន
la détresse ou l'angoisse, ទុក្ខវេទនាឬការតប់ប្រមល់ la persécution, la faim, អន្ទះអន្ទែងការបៀតបៀនការស្រេកឃ្លាន la misère, le danger ou l'épée. ខ្វះសម្លៀកបំពាក់គ្រោះថ្នាក់ឬត្រូវគេសម្លាប់ Mais dans tout cela, nous sommes bien plus que vainqueurs. ហើយក្នុងគ្រប់ការទាំងអស់យើងលើកពីយើងមានជ័យជំនះ Par celui qui nous a aimés. ដោយព្រះអង្គម្ចាស់ដែលបានស្រឡាញ់យើង Oui, j'en ai l'absolue certitude. ខ្ញុំជឿជាក់ថា Ni la mort ni la vie, ទោះបីសេចក្តីស្លាប់ក្តីសេចជីវិតក្តី ni les anges, ni les dominations, ទេវតាក្តីវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិនានាក្តី ni le présent, ni l'avenir, បច្ចុប្បន្នកាលក្តីអនាគតកាលក្តី ni les puissances, ni ce qui est en haut, ni ce qui est en bas, អំណាចនានាក្តីអ្វីៗដែលនៅស្ថានលើក្តីនៅខាងក្រោមក្តី ni aucune créature, ឬអ្វីៗផ្សេងទៀត rien, ដែលព្រះបានបង្កើតមកក៏ពុំអាច rien, ក៏ពុំអាច rien ក៏ពុំអាច ne pourra nous arracher à l'amour de Dieu, បំបែកយើងចេញពីសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះជាម្ចាស់ qu'il a témoigné en Jésus-Christ notre Seigneur. ក្នុងព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះអម្ចាស់ដែលយើងបាន C'est cet amour-là que Dieu veut que nous connaissions. គឺសេចក្តីស្រឡាញ់នោះហើយដែលព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងបានស្គាល់ Il a été brisé, ព្រះអង្គត្រូវបានបំបែក pressé ត្រូវបានគៀបសង្កត់ et frappé ត្រូវបានវាយ pour que nous puissions connaître cet amour. ដើម្បីឲ្យយើងបានស្គាល់សេចក្តីស្រឡាញ់នោះឯង Est-ce que tu connais cet amour? តើអ្នកស្គាល់សេចក្តីស្រឡាញ់នោះទេ Quand est-ce que c'est la dernière fois où tu as expérimenté l'amour de Dieu? ហើយក្នុងពេលចុងក្រោយណាដែលអ្នកបានស្គាល់សេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះនេះ Qu'il a déversé sur toi. ដែលព្រះអង្គបានបង្ហូរមកលើអ្នក Pour terminer, j'aimerais vous lire le refrain d'un chant de nos amis de Hillsong. ហើយដើម្បីចប់ខ្ញុំចង់អានជូនបងប្អូននៅបន្តនៅចម្រៀងរបស់យេស៊ូ Qui parle justement de cet amour de Dieu. ដែលនិយាយអំពីសេចក្តីស្រឡាញ់នោះឯងដែលសេចក្តីស្រឡាញ់នៃព្រះ Tu m'aimes. ព្រះអង្គស្រឡាញ់ខ្ញុំ Malgré mes circonstances et mes offenses, tu m'aimes. ទោះក្នុងកលៈទេសៈរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គស្រឡាញ់ខ្ញុំ Au prix de ta vie et sans répit, tu m'aimes. ដោយតម្លៃនៃជីវិតរបស់ព្រះអង្គព្រះអង្គស្រឡាញ់ខ្ញុំ Tu t'es offert, ព្រះអង្គបានថ្វាយអង្ទ្រង់ bras grands ouverts. ព្រះអង្គបានលាដៃយ៉ាងធំ Oh mon Dieu, tu m'aimes. អូព្រះអង្គម្ចាស់អើយព្រះអង្គស្រឡាញ់គឺ À en accepter d'être attaché sur le bois. ដោយសុខចិត្តឲ្យគេឆ្កាងព្រះអង្គនៅលើឈើឆ្កាង Et que le ciel détourne son regard de toi. ហើយឲ្យមេឃបានងាកបែរចេញពីងាកភ្នែកបែរចេញពីព្រះអង្គ Tu t'es battu pour moi, Jésus. ព្រះអង្គបានតយត់សម្រាប់ខ្ញុំព្រះយេស៊ូវ Oh mon Dieu, អូព្រះអង្គម្ចាស់ tu m'aimes. ព្រះអង្គស្រឡាញ់ខ្ញុំ Je vous invite à prier. ខ្ញុំសូមជើញបងប្អូនអធិដ្ឋាន Seigneur, nous nous venons maintenant devant toi, អូព្រះអង្គម្ចាស់អើយខ្ញុំមកទីនេះនៅពេលនេះចំពោះព្រះអង្គ au pied de ta croix. គឺនៅទៀបឈើឆ្កាងរបស់ព្រះអង្គ Nous nous humilions devant toi. យើងបន្ទាបហើយយើងបន្ទាបនៅចំពោះព្រះអង្គ Nous levons nos yeux vers toi ហើយយើងងើបភ្នែកយើងបែរទៅព្រះអង្គ et nous te voyons là accroché sur le bois. ហើយយើងមើលឃើញព្រះអង្គកំពុងតែជាប់នៅលើឈើឆ្កាង Tu as été brisé, ព្រះអង្គត្រូវបានបំបែក pressé, ត្រូវបានគៀបសង្កត់ frappé, ត្រូវបានគេវាយ humilié, ត្រូវបានទទួលការអាម៉ាស់ craché à la figure, ត្រូវបានគេខ្ជាក់ដាក់មុខ insulté. ត្រូវបានគេជេរប្រមាថ Tout cela doit par amour pour moi, គ្រប់ទាំងអស់នោះគឺដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលព្រះអង្គមានសម្រាប់ខ្ញុំ par amour pour nous. ដោយសេចក្តីស្រឡាញ់សម្រាប់ខ្ញុំ Oh Seigneur, quel un grand amour, អូព្រះអង្គអើយសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ធំអម្រេចណែនាំ quel grand amour qui t'a poussé à aller jusqu'au bout. សេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ធំ
afin de rétablir la connexion entre Dieu et nous. ដើម្បីឲ្យយើងហើយនឹងព្រះអង្គបានផ្សារភ្ជាប់នឹងគ្នា Oui, Père, je te prie maintenant pour chacune de mes frères et sœurs ici. អូព្រះបិតាអើយខ្ញុំសូមអធិដ្ឋានពេលនេះសម្រាប់បងប្អូនរបស់បងប្រុសស្រីម្នាក់ៗ Seigneur, je te prie, Seigneur, de démontrer, Seigneur, encore une fois, que nous puissions, chacun de nous, expérimenter ton amour. សូមដើម្បីឲ្យព្រះអង្គបានបង្ហាញថាយើងទាំងអស់គ្នាក៏អាចនឹងទទួលដល់ពិសោធន៍ពីសេចក្តីស្រឡាញ់នេះដែរ Que nous puissions comprendre la profondeur de ton amour. ដើម្បីឲ្យយើងអាចជួបពីជម្រៅនៃសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គ Et que nous ne restions pas insensibles à ton amour. ហើយកុំឲ្យយើងនៅត្រឹមដោយមិនជុំព្រះសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គនេះ Même après 10 ans, 20 ans ou 30 ans de vie chrétienne. ទោះបីជាបន្ទាប់ពីមានជីវិតគ្រីស្ទាន10 20ឬក៏30ឆ្នាំហើយ Et même si je ne le connais pas encore. ឬក៏តែកូនមិនទាន់ស្គាល់ព្រះអង្គផងនោះ Seigneur, je te prie de déverser sur nous អូព្រះអង្គអើយគុណសូមឲ្យព្រះអង្គបានចាក់បង្ហូរមកលើយើងខ្ញុំ cet amour សេចក្តីស្រឡាញ់នេះ pour que nous puissions le comprendre, Seigneur. ដើម្បីឲ្យយើងខ្ញុំបានយល់ពីសេចក្តីស្រឡាញ់នេះ Et que le sacrifice que tu as fait à la croix ហើយយ៉ាងពុជាដែលព្រះអង្គធ្វើនៅលើជញ្ជាំង ne soit pas juste une histoire, un épisode de l'histoire, មិនគ្រាន់តែជាជំពូកមួយនៅក្នុងរឿងប្រវត្តិសាស្ត្រប៉ុណ្ណោះទេ mais une transformation dans la vie de chacun de nous. ប៉ុន្តែឲ្យមានការបំផ្លាស់បំប្រែនៅក្នុងជីវិតយើងខ្ញុំម្នាក់ៗ Seigneur, par ton Saint-Esprit, ព្រះអង្គអើយតាមរយៈព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធរបស់ទ្រង់ je te prie que tu puisses nous convaincre de péché, de justice et de jugement. សូមអធិដ្ឋានដើម្បីឲ្យព្រះអង្គបានបញ្ជាក់យើងឲ្យដឹងពីអំពើបាបពីសេចក្តីយុត្តិធម៌របស់ទ្រង់ហើយនឹងពីសេចក្តីជំនុំជម្រះរបស់ព្រះអង្គ Afin que nous puissions comprendre à quel point nous avons besoin de toi. ដើម្បីឲ្យយើងបានយល់ថាយើងត្រូវការព្រះអង្គយ៉ាងណានោះ Seigneur, nous ne méritons rien. ព្រះអង្គអើយយើងមិនសមនឹងអ្វីទាំងអស់ Et pourtant, ប៉ុន្តែ et pourtant, tu as tout donné pour nous. ព្រះអង្គបានប្រទានទាំងអស់ដល់យើង Tu es allé jusqu'au bout pour nous. ព្រះអង្គបានយាងទៅដល់ទីបញ្ចប់សម្រាប់យើង Père, je veux te remercier pour cela. ព្រះបិតាអើយគុណចំពោះព្រះអង្គទាំងអស់ Je veux te glorifier pour cela. Car sans toi, je ne serais pas là debout. Car sans toi, je ne serais pas là à parler. Car sans toi, je ne serais pas là à te parler directement non plus. Père, quelle grâce tu nous as donnée. Seigneur, je te prie que jamais nous ne regardions avec négligence le sacrifice à la croix. Père, pardonne-moi chaque fois où j'ai méprisé la croix. Chaque fois où j'ai pris ta grâce pour acquis. Comme si je méritais cette grâce. Non, je ne mérite rien. Mais dans ton amour, tu nous as tout donné. Et je veux te glorifier pour cela. Et je veux élever ma voix pour cela. Et je veux te louer pour cela. Tous les jours de ma vie. Je veux te louer combien tu es bon. Je veux proclamer ton amour sur ma vie. Je veux proclamer que rien ne nous arrachera à ton amour. Parce que tu es ce Dieu-là qui a tout subi à notre place par ton amour.
Oui, Père, je te remets mes frères et sœurs dans ce lieu. មែនហើយព្រះបិតាគុណសូមថ្វាយបងប្អូនប្រុសស្រីរបស់គុណដែលនៅទីនេះ Nous revenons vers toi យើងខ្ញុំចូលមកត្រឡប់មករកព្រះអង្គវិញ et nous acceptons ta grâce ហើយយើងខ្ញុំទទួលយកព្រះគុណរបស់ព្រះអង្គ et ton amour ហើយនឹងសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គ avec humilité ដោយចិត្តទន់ទាប là au pied de ta croix. គឺនៅនេះឯងនៅក្បែរទៀបជាឆ្កាងរបស់ព្រះអង្គ Et Père, អូព្រះបិតា rien ne nous séparera de ton amour. គ្មានអ្វីដែលបំបែកយើងពីសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ទ្រង់បានឡើយ Je veux le proclamer, ហើយកូនចង់ប្រកាសការនេះ le chanter, ជ្រាបការនេះ le répéter បើថាឲ្យថាទៀត jusqu'à ce que mon âme រហូតដល់ព្រលឹងរបស់កូន le reconnaisse. ទទួលស្គាល់ការនេះ Merci Seigneur parce que tu es bon pour nous. អរគុណព្រះអង្គព្រោះទ្រង់ល្អសម្រាប់យើងខ្ញុំ Seigneur, ne permets pas que ta parole ne prenne pas racine dans notre cœur, ព្រះអើយសូមព្រះអង្គកុំអនុញ្ញាតឲ្យព្រះបន្ទូលរបស់ទ្រង់មិនដុះឬនោះឡើយនៅក្នុងចិត្តយើងខ្ញុំ mais qu'elle puisse prendre racine ប៉ុន្តែសូមឲ្យព្រះបន្ទូលនោះបានចាក់ឫសនៅក្នុងយើងខ្ញុំ et provoquer un changement dans notre vie. ហើយបំផ្លាស់បំប្រែនៅក្នុងជីវិតយើងខ្ញុំ Car ta parole est esprit et vie. ត្បិតព្រះបន្ទូលរបស់ទ្រង់ជាវិញ្ញាណហើយនឹងជាជីវិត Nous te rendons gloire យើងថ្វាយសេរីល្អដល់ព្រះ et nous te bénissons ហើយយើងសូមថ្វាយព្រះពរដល់ព្រះអង្គ pour qui tu es សម្រាប់ព្រះអង្គដែលទ្រង់ជាព្រះ et pour ce que tu as fait pour nous. ហើយនឹងសម្រាប់គ្រប់ទាំងកិច្ចការដែលព្រះអង្គបានធ្វើសម្រាប់ Et c'est dans ce précieux nom que j'ai prié. ហើយនៅក្នុងព្រះនាមដ៏ឧត្តមនេះហើយដែលយើងខ្ញុំបានអធិដ្ឋាន C'est le nom de Jésus.